NgoLwesihlanu kanye emva kokuba abafundi besikolo saseRocklands eNelson Mandela Bay bekhululwe ukuba bagoduke, kubekho ingxabano phakathi kwabafundi abangabafana ababini baseRocklands Combined School. Umfundi oneminyaka engama-20 ubudala waseKariyerha uye warhuqelwa ngaphandle kwesithuthi sesikolo ze wahlatywa waphuphela phambi kwesango lesikolo kumfundi one-17 leminyaka. Friday sifumene i-call from principal afowunela i-chairperson ukuthi abantwana bahlabene apha esikolweni, and so mina ngizange ngiphumelele ukufika apha esikolweni, kwafika i-chairperson. Saturday morning i-chairperson wathi masibize bonke abazali because abantwana bahlabene, and so same day Saturday sabiza abazali base-Green Butches ukuthi sicela sizobonisana ngale nto yenzekileyo because lo mnye uswelekile, lo mnye uyaphila lohlala e-Green Butches. Saya kulohlala e-Green Butches ke sabuza i-problem yini, wasixelela ukuthi yena into yakudala le bayilwelayo. And so Friday nge-break le threesome beyisela utywala, and so yena kade angaselanga, and so ithi makayokhwela i-transport uthi yena bamkhupha ko-transport, and so yena wabetha abayi-2, loyi-1 loswelekileyo bekaphethe imela, yena makatsho uthi yena wathatha imela wamhlaba ngayo. Ukanti utata walo mfundi osebenza njengonogada ugxeka kabukhali isebe lezemfundo ngokubulawa komntwana wakhe, kwaye ucela nabani na afake isandla kumalungiselelo omngcwabo. As a parent and as a community member, I did blame Department of Education because my son, I sent it to go and to school, and then my trust is in Department of Education. When my child is at school, I know that my child is under the good hands of Department of Education. The safety is there. I trusted Department of Education. I didn't expect that there will be this thing coming to me and say my son is no more. So I put blame to Department of Education. And I do understand that Department of Education, there is a full of politicians. They will come and comfort me. But after that, what they will do, because there's a lot of children there now who are afraid to go to school. And the teachers also, they are in a good situation. They are afraid. And then what will happen after this incident? It might come other incident again. And then what we will do? I put blame to the Department of Education. And I want to know why my son is no more. Umbutho lwela malungelo abantu Khula Development Project umemelela abazali kunye nesebe lezemfundo ukuba lithatha amanyathelo aqatha kubafundi abathi bophule umthetho ezikolweni, liqinise nokhuseleko ukuze ziphele iziganeko ezikumila kunje. Kona into ebalulekileyo into yobana kufuneka siqiniseke ngoba umntwana lo wenza le nto as much as ba ena-17 kodwa uyakwazi ukuphendula for izenzo zakhe, kuba kaloku ngokwe-Child Justice Act iminyaka lanayo ngoku unayo i-capacity to commit crime. Akufani naxa kuthiwa akana-criminal capacity. Funeka ezikolweni ngoku kuqiniswe kwi-code of conduct for learners, kufuneka kufundisiwe nge-morals zabantwaneni ukwenzela into yobana xa umntana engalandeli akhutshwe kweso sikolo. Leyo mana silwela abantwana abamoshayo sithi sanomgxotha uzaphela ebulala bonke abantwana, abulala nabotishali. Umzali umntana akekho ready for isikolo, ufuna uba ngurhunta uhambe ehlaba abantu ebulala abanye, makamyeke esesikolweni amse phaa emtshotshweni kohlatywa phaa adibana noontanga bakhe, because apha yindawo yokululeka. Itishala ayizotishala zokuqeqesha umntana akho, tishala zokutitsha umntana oqeqeshwe phaa ekhaya. So wonke umzali funeka eqeqeshile apha, akho nto sayibamba nge-cotton wool apha abe umzali enomntana obuleleyo ngofuneka simane ukuthi torho. Ngokokutsho kwamapolisa, umrhanelwa uye wabanjwa ze wakhululwa phantsi kokujongwa ngabazali. Kulindeleke avele enkundleni ngomhla wesibini kule nyanga izayo.
ukanti ngethuba siqulunqa elinqaku inzame zokuthethathethana nesebe lezemfundo khange ziphumelele. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSandile Njovu.